Дьэ, абытайдаах киирсии, хайдах эрэ бэйэм иһим кычыкаланаары гынна. Ярослав бэрилиннэ. Ол курдук Артем Мардыян оо, Сайхал Бертясов оролуна биир кэрчик. Анчар. Онато билин көрдөххүнэ напордар Дьэ Айхал Бертясов эмиэ оххон көрөр, эмиэ оххон көрөр. Оо! Дэрэ. Ахсаан биир-бииргэ. Айхал Бертясов Көх. Олус сириндээтэ диэн кумаарым барта саамы биир-биир буолан уонна тоҕоото ханнары бээтэ хейч фач киирбитимин бээтэ дэрэ ахсаан биир-бииргэ. Дэрэр Питер Лехе. Стар берилинне отыр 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 уонна порта хаммалар 100 берген напор. Артем Айхал турбадана Айхал окко Артем удары көсөр. Артем удары көсөр. Деваннатан Айхал бетәсеп. Артем хамсанытын эме кистен туһанна. Кистен туһанна киристе. Айхал бетәсеп тахана мехолга.